Tu? Do, Yes. bonan tagon, kaj bonvenon al ĉiuj vi. Do, dum unu horo nun estas tempo por la vegetara sekcio de SAT. Do, mi pretigis mallongan tagordon, kiun mi proponas al vi. Mi eĉ povas kopii ĝin al la diskutejo, tiel estas pli klare por ĉiuj. Estas ege simpla, vi vidos. Jen, do simple mi volas koncize prezenti la frakcion, resumi pri la pasintiaraj agadoj, diskuti perspektivojn por la sekvanta, kaj lasi tempon por diversaĵoj, se tio taŭgas al vi kolektive. Ne estas kontraŭoj tre drastaj. Do mi proponas komenci per tio. Bone. Por prezenti tre koncize la frakcion, mi povas simple alglui iun ligon de la teksto kiun ni iam publikigis en Senaciulo, kaj kiu estas legebla sur la retejo. Ĝi nomiĝas Kial vegetara sekcio en laborista asocio kiel SAT. Do mi invitas ĉiujn, kiuj ne jam konatiĝis kun tiu teksto eklegi ĝin. Ĝi koncize priskribas kial vegetarismo, veganismo kontraŭ speciismo estas batalo por justeco kaj havas tute plenan lokon en la SAT-medio, eĉ se evidente en la epoko kiam SAT fondiĝis, tiuj temoj ne estis tiom aktualaj kiel nun, sed jam ekzistis en la fruaj tempoj de SAT vegetara sekcio, kaj nin ĝi revekis en 2012 kun ŝtonĉo, kiu ne povas ĉeesti, ĉar laboras hodiaŭ. Kaj do ekde preskaŭ nun deko da jaroj ĝi reaktiviĝis. Mi pensas ke en la unuaj jaroj post 2012 ni devis dum la kunsidoj klarigi kio estas vegetarismo, veganismo, kotopo. Mi pensas ke tio nun ne plu estas necesa. Tamen se estas iuj bezonoj, ni povas reprecizigi laŭbezone. Do la vegetara sekcio havis liston, ĝis nun Google liston, kiun vi povas eniri kiel vi deziras, laŭ peto, ankaŭ malferma al nemembroj, kiel estas frakcioj principe. Kaj do ni havas nun ekde kelkaj tagoj la paĝon de la lokon en la Discordo, kiun Brandono kreis, kaj tio estas certe ankaŭ tre bona. Do ni havas diversajn ilojn kaj pli bone uzi ilin por laŭeble potencigi nian agadon. Do pri la agadoj de la pasinta jaro, do ĉu estas demandoj ĝis nun aŭ reagoj pri tio ĉi, pri tiu unua punkto? Ne lavange. Do mi saltas al la dua, agadoj dum la pasinta jaro. Mi proponas ke Geri vi resumu pri la libro veganismo eble, ĉar vi plej multe prizorgis ĝin. Do, la libro estas de du aŭtoroj, kiuj vivas en Quebecio, estas origine franclingva. Estas Renan Larue kaj Valérie Giroux, kiuj estas ambaŭ akademiuloj kaj priskribas en la libro do ĝenerale la historion de vegetarismo, veganismo, priskribas sociologiajn faktojn, ankaŭ priskribas la movadon. Do ĝi ne estas ĉioampleksa libro, ĝi ne traktas ekzemple la nutromanieron kaj la vitaminojn, pri kiuj oni devas atenti, kaj tiaj aferoj, tion oni trovos en aliaj fontoj. Do ĝi estas bona enkonduko en la
precipe en la sociologion de vegano kaj veganismo kaj ankaŭ ja en la movadon do priskribas la movadon kaj ankaŭ kelkajn disputtemojn kiuj ekzistas ene de la movado ankaŭ kelkajn rezultojn de sociologiaj enketoj kaj ĝi estas relative nova verkita do eldonita origine en Francio en 2017 do estos sufiĉe ĝisdataj informoj kaj estas proksimume 100 paĝa, no iom pli ol 100 paĝa, ankaŭ kun originala enkonduko verkita de la aŭtoroj por la Esperanta eldono kaj ĉar la tradukado de tiu verko postulis iomete da lingva kreemo en kelkaj lokoj, mi faris ankaŭ glosaron de vortoj kiujn oni ne trovos en PIV. Tio estas nur 2 paĝoj je la fino de la libro, sed en esperantaj tradukoj kelkfoje io tia necesas. Do mi ĝi estas ankaŭ amplekse prinotita per piednotoj kaj havas bibliografion, do yes, esplorantoj kiuj serĉas fontmaterialojn povos facile trovi tion en la libro. Estas tre informa libro kaj yes, do ni kolektive tradukis ĝin, mi tradukis relative grandajn partojn. Mi ĝi estis ankaŭ por mi bona ekzerco, ĉar mi ne pretendas esti perfekta konanto de la franca. Tamen mi sufiĉe zorge certiĝis per fonto en la interreto pri la signifo de diversaj vortoj, se mi iel ekhavis dubon pri io. Do mi credas ke ĝi estas ankaŭ fidinde kaj bone tradukita. Kaj ĝi nun estas sendita al la presejo kaj mi esperas ke post kelkaj semajnoj ĝi estos mendebla kaj kostos 6 eŭrojn. Jes, dankon. Dankon. Yes, do mi konfirmas, mi ĵus ricevetis de ŝtonĉo konfirmon ke la materialo estas en la manoj de la presisto, li konfirmis kaj do restas kelkaj interŝanĝoj pri detaloj, sed do tio estas jam en ordo, do efektive post unu monato plej malfrue ĉiu povus havi la libron mendeblan por sia hejmo. Kaj mi eĉ metis jam se tiuj kiuj havas aliron al la Discordo povos vidi la kovrilon de la libro, kiu estas en la paĝo de vegetara sekcio, jam afiŝita tie. Bone, ĉu estas demandoj pri tio? La nomo de la libro estas simple Veganismo, kaj la aŭtoroj mi skribos franclingve estas Renan Larue kaj Valérie Giroux. Kiuj ambaŭ estas usonaj nordamerikaj universitatanoj. Kaj do unu estas en Kanado kaj la alia en Kalifornio. Kaj ambaŭ zorgas pri etikaj demandoj kaj rilataj al veganismo notinde. Do mi transiras jam al dua punkto, tio estas artikoloj kiu aperis en Senaciulo pri la temo dum la pasinta jaro. Do estas ĉefe, laŭ mia memoro, mi ne ĉion rekontrolis, du ĉefaj aferoj. Estis unu artikolo kiu verkis reagojn, tiu artikolo de Michel Marco, al kiu kreis plurajn reagojn en la dissendolisto kaj laŭ mi nur unu artikolan reagon de Geri
en la revuo, kaj ĝis nun ne estis io plia, kaj do l'artikolo estis mi ne scias ĉu multaj el vi havis eblecon legi ĝin, sed ĝi estis iomete konfuza laŭ mi. Ĝi atakis veganismon, kvazaŭ ĝi estus iu parto de complotaj teorioj, mixite kun la spuroj lasitaj de flugŝipoj en la ĉielo, do ĝi ne estis ege klara, Geri faris sufiĉe adaptitan respondon al tio, kaj mi ne scias ĉu estas bezono multe pli rakonti pri tio, eble Geri mem vi deziras kompletigi. Tio estis reago je unu artikolo kiun mi enmetis. Fakte mi eĉ ne plu memoras kiu artikolo estis. Verŝajne tiu pri la estis tiu pri la mediaj efikoj de besta agrikulturo. Do pri likva sterko precipe kaj ĝiaj efikoj. Kaj ŝajne li havis timon ke veganismo estas speco de totalismo kaj ke subteni tion estas subteni stalinismon aŭ tiajn ekstremajn aferojn. Do ni iomete kutimas havi tiajn reagojn ekster la esperanta medio, sed estis novaĵo ene de SAT. Sed do mi ne pensas ke valoras multe da tempo elspezi pri tio, krom se estas homoj ĉi tie kiu tion deziras. Ne estis dekstrisma, ĝi estis simple konspirteorieca. Yes. Bone, kaj alia laŭ mi multe pli interesa estis la artikolo de Geri pri pandemio, kiu aperis eble en aprilo maja aŭ io tia numero, marto-aprila. Mi ne memoras. Yes, do sufiĉe en la unu el la plej freŝaj senaciuloj, ĝi rilatas al la pandemio de la kronviruso, kaj ĝi estas sufiĉe notinda en tio ke ĝi atentigas ke tiu pandemio estas zoonozo, ĝi devenas de bestoj kaj aperis pro nia kutimo manĝi bestojn. Vi ĉiuj scias ke ĝi ekaperis en Uhano, kie estis iu bazaro de vivantaj bestoj. Kaj do preter tiu ĉiara pandemio estas atentigite en l'artikolo ke plej verŝajne ni frontos aliajn pandemiojn ligitajn notinde al la problemo de antibiotikoj amase donitaj al la bestoj kiu estas breditaj tre multnombre en fermitaj lokoj, kaj do rilatas ne nur al la sovaĝaj bestoj, sed precipe al la bestobredado, kvankam pri la kronviruso nuna ni povas pensi ke devenas ne de bredobestoj kiel ni kutimas paroli ekzemple pri porkaj zoonozoj aŭ birdaj gripoj kutopo, sed verŝajne tio estas unu el multaj kiuj sekvos. Kaj la konkludo de l'artikolo estas ke eviti tion estas sufiĉe, do ni devas lerni de la pasintaj problemoj kaj de sciencistoj anoncitaj venontaj, reagante, finante per uzado de bestodevenaj produktoj en nia dieto kaj transiro al plantbazita nutrado, kiel la teknologioj de la 21. jarcento tion facile permesas, kvalite kaj alireble al ĉiuj. Mi scias ĉu estas kompleta kaj ne tro perfida resumo, Geri? Laŭ mi ĝi estas sufiĉa, jes. Do mi ne scias ĉu estas reagoj pri tio ĉi.
Do mi transiras al la sekva. Sekva punkto estas cent voĉa pledo, do mi povas meti la ligon en la babilejon, ĉar la tekston ni publikigis kaj en Sennaciulo kaj en la retejo. Do mi tuj algluas ĝin. Kaj do tio ĉi estas translingva iniciato, sed tamen mondscala de homoj el diversaj kontinentoj, kiuj sentope fakte kuniĝis por eldiri tekston, ĝi estas video fakte. Estas 100 homoj kiuj eldiras relative longan tekston, do 5 minutan aŭ 6 minutan, kaj kiu diras je la unua persono, diras mi, bla bla bla, mi, kaj kiu instigas ankaŭ al preno de veganisma vivstilo, konsidere ĉefe al la suferoj kiun tio kondukas por la uzbestoj, kiuj estas viktimoj de nia carnisma, sen negativa senso vivmaniero generala. Kaj do en tiu ĉi alvoko estas la du aŭtoroj de la libro pri veganismo, kaj do tuj kiam ĝi aperis, ni havis emon traduki ĝin, do tion ni faris, kaj ĝi ne estas finita projekto, ĉar preter la teksto jam publikigita, ni komencis bildigon, do kreon de video, kiel faris ekzemple alilingve, estas jam germana versio kaj kataluna minimume, kaj eble en iuj aliaj lingvoj. Do en Esperanto ni volis fari ankaŭ ion tian, kaj do Flonjo, kiu estas ankaŭ frakciano kaj profesia aktoro, registris la tekston voĉe, kaj por la bildoj ni estas ankoraŭ finanta la aferon, sed kun Ŝtonĉo kaj Flonjo ni kompilis serion da bildoj pri bestoj simple por ilustri la prelegon dum la tuta video. Do mi havas strangan komenton de Titero, ke en Svislando nur vivas feliĉaj bovoj, porkoj kaj kokoj. Mi supozas, ke tio estas ŝerco. Mi ne deziras reagi pli multe al tio. Jen do pri la pledo. Ĉu estas reagoj pri ĝi? Do se ne estas, mi ŝoviĝas al la sekva punkto, kiu estas fakte retejo, ĉar do Ŝtonĉo iomete ege eble laboris por krei paĝon de la vegetara sekcio, iomete pli praktikan eble ol kio estas la nuna rubriko de la vegetara sekcio kiu aperas sur la satretejo, kiu estas sufiĉe simpla, ĝi estas ĉefe kompilaĵo de unuopaj artikoloj kiuj aperas sur la retejo. Mi kopios ĝin tuj al la babilejo por ke tiuj dezirantoj povos viziti ĝin. Jen, kaj mi nun kopios la paĝon kiun kreis Ŝtonĉo, se mi retrovas ĝin. Jen sat vegetara sekcio. Do estas Google paĝo, fakte plibonigebla, sed la laboro meritas tamen atenton, do mi jen metas la ligon, e do vi eble povos iri komenti ĉu tio ŝajnas al vi utila. Kaj do estas plie, mi eble ankaŭ tiun ĉi metos la ligon de la Discorda paĝo, ĉar nun ankaŭ tio eblas.
N. Ordo Vegetara sectio. Yes, mi esperas que estas justa ligo, ĉar eble mi ne rezin. Do mi mem ne multe enprofundiĝis en tion, mi ne scias ĉu vere utilas havi tiel kompletan retejon. Al mi eble sufiĉis la ĝisnuna rubriko, sed efektive eble aspektas pli june, pli agrable. Do ĝi estas retejo en konstruo, kompreneble. Jen kiel statas la afero. Do. Mi povas respondi al Dieter. Yes. Do Dieter skribis al kunveno de vegetara frakcio en Grezionon, mi alportis vermojn kaj insektojn, kelkaj eĉ kuraĝis gustumi. Do ne estis kunveno de la vegetara frakcio, sed estis nia evento reve, kio estis projekto de miksaĵo de Esperanto kaj veganismo. Kaj dum tiu evento okazis ankaŭ provado de interkant, kaj tiam efektive Dieter alportis vermojn, sed ne la veganoj gustumis ilin, sed la aliaj, kiuj tute ne estas, do mi volis diri. De vegetaranoj kaj veganoj en Pollando. Ni havas 37 milionojn de loĝantoj, do mi ne scias ĉu ĝi estas multe aŭ ne multe, mi ne scias. 1 miliono de vegetaranoj kaj veganoj. Kaj alia 2 milionoj de homoj intencis, yes? Intencis, pasinta jaro, intencis esti vegetaranoj aŭ veganoj. Do mi povas eble komenti tion. Mi estas ofte en Pollando kun mia edzino, do mi iomete konas la situacion tie, kaj efektive en polaj vendejoj, se mi juĝas laŭ la havebleco de veganaj manĝaĵoj, ĝi estas proksimume komparebla kun Germanio. Yes, mi plaĉas. Yes, estas multaj aferoj haveblaj. Kaj ja, mi ankaŭ rigardas en la reto polajn retejojn pri veganismo, kaj estas sufiĉe ellaboritaj multaj. Do ŝajnas esti samforta. Mi iam estis ĉe vegana festo en Poznano, kaj unu afero kiu frapis min estis la juneco de la partoprenantoj. Estis homoj, lernejanoj, studentoj multaj en tiu aĝo.
Yes, generale ili estas junaj homoj. Mi ne estas vegetarano, kvankam mi povas vivi sen viando, sed ekzemple mia edzo ne povas vivi sen viando. Ĉu vi povas diri kiel ŝanĝi ĝustojn? Yes? Kiel ŝanĝi, kiel mi komprenas ke vi ĉiuj estas veganoj aŭ vegetaranoj ekde multaj jaroj, eble. Ĉu vi povas diri kiel esti veganoj kaj vegetaranoj? Mi pensas ke por ne por ĉiuj homoj estas facile. Por mi estis sufiĉe facile ŝanĝi. Mi ne estas perfekta vegano, mi devas diri. Mia edzino lasas ovoblankojn kaj minacas forĵeti ilin, ĉar ŝi ne toleras ilin, kaj kelkfoje mi manĝas tion. Prefere, ke ili estas petitaj. Multaj homoj havas tiajn situaciojn, sed krom tio mi manĝas vegane, kaj fakte tio sufiĉe malplaĉas al mi manĝi tion, sed estus problema se mi estus la causa de tio che mangiajo estas forĵetita. Sed mi transiris al preskaŭ vegana manĝmaniero dum la daŭro de multaj jaroj, kaj pro tio mi ne spertis malfacilaĵojn. Mi eĉ havis la senton ke estis sufiĉe facile, kaj kiam mi vere komencis manĝi tipajn veganajn manĝaĵojn kiel tofuon aŭ tempeon aŭ tahinon, ĉio sufiĉe ekplaĉis al mi kaj mi neniam sentis mankon de viando aŭ de aliaj bestaj manĝaĵoj, sed aliaj homoj havas aliajn spertojn. Por mi estis multege pli malfacile ĉesi fumi. Sed mi havas ekzemple bopatrino, kiu havas 90 jaroj. Ŝi fumas kaj ŝi manĝas viandon. Ŝi ne povas vivi sen viandon. Kaj do mi ne scias kiel ĝi estas eble, sed ĝi estas vero, ke povas fumi kaj manĝi viandon kaj vivi 90 jarojn. Eblas, mia patrino mortis 90-jara kaj fumis fakte ĝis poste. Do Isa petis parolvicon, jen via. Yes, mi volis diri, ke mi pensas, ke ebligas vegetaranismon kaj veganismon ebligos al homoj, se ekzistos pliaj opcioj por vegetaraj manĝaĵoj. Mi antaŭ 2 jaroj komencis esti vegetarano, kaj mi memoras, ke mi estis tre malfacile al mi kuiri. Pardonu, mia familio ĵus revenis. Kaj nun mi vidas pliajn vegetarajn viandaĵojn en vendejoj. Mi
pliajn aĵojn povas kuiri. Kaj mia vivo estas pli facila ol antaŭ 2 jaroj. Est certe la apero de multaj alternativoj al viandoj, do inter alie ĉiuj ŝajnviandoj, sed besto devenaj, estas granda helpo por la homoj kiuj deziras facile ŝanĝi sian dieton, sen tro ŝanĝi siajn kutimojn, anstataŭ ekzemple porkajn kolbasojn per sojajn aŭ seitanajn. Do tiuj alternativoj al iuj neveganoj ofte ŝajnas absurdaj, ĉar efektive estas tute eble havi tute veganan dieton sen ĉerpi el la nevegana kuirarto, sed fakte tio estas guste kaj praktike agrabla por multe da homoj, kaj ne estas kialo. Plej ofte de la homoj kiuj veganiĝas faras tion ne pro malŝato de la gusto de viando, sed simple pro etikaj, ekologiaj kaj sanaj kialoj. Do tute ne estas paradokse aŭ malkongrue ke veganoj ŝatas manĝi aferojn kiuj estas viando ŝajnaj. Do estas du parolvicoj, unu de Alex kaj alia poste de Isa. Denove. Alex? Saluton al ĉiuj. Unue mi volas gratuli Gary kaj vi, Vito, pri la realigoj en la pasinta jaro, en ĉi tiu nuna jaro ankaŭ. Tia libro certe estas grava por la movado, kaj ankaŭ mi multe ŝatis la artikoloj, kiun mi vidis en tiuj kiuj vi sensligilo, kaj la aliaj en Senaciulo, gravaj fakte. Kaj due mi volas prikomenti kelkaj asertoj kiuj okazis ĉi tie. Fakte Vito bonege parolis, veganismo temas pri nia sinteno rilate al respekto al la bestoj, kiel individuo mem, kiu meritas nian respekton, kaj kontraŭ la speciismon, kaj kiel ni pensas en la bestoj, ĉiuj malfacilaĵoj certe devus ŝajni al ni kiel simplaj aferoj, ĉar la bestoj estas la plej persekutataj kaj mortigataj kaj kiuj multege suferas. Do por ni ne devas konsideri veganismon kiel malfacila aŭ malĝoja afero. Certe ni devas konsideri ĝin kiel devo, ĉu ne? Devo, etika devo por ni ĉiuj. Kaj mi volas nur fari du demandojn. Unue, mi volas scii kiel la vegetarana sekcio nomiĝas sekcio kaj ne frakcio. Mi jam demandis tion antaŭe, tamen mi ne bone komprenis tion. Ĉu estas ia diferenco aŭ ĉu estus preferinde ŝanĝi la nomon al frakcio mem? Ĉar mi sentas ke eĉ vegetarana sekcio estas pli forta ol kelkaj frakcioj kiuj eĉ ne plu aktivas, ĉu ne? Isa estas via vico kaj mi respondos poste al Alex. Eble Isa forgesis mallevi la manon, ĉu? Ĉar ankoraŭ aperas blua mano ĉe vi. Bone. Do mi povas tuj respondi. La fakto ke la sekcio nomiĝas tiel estas ke ni reuzis la nomon kiu ekzistis antaŭ jardekoj, kiam la vegetara sekcio ekzistis en la 30-kaj jaroj. Do ni simple, sed kompreneble ĝi estas frakcio. Ĝi nomiĝas frakcio. En iu tempo estis eĉ demando ĉu ni
consideru kiel estis iam la patsista fako, ke ĝi estu ne frakcio, sed fako de sat, sed fakte estas multe pli kohere, ke ĝi estas frakcio, ĉar tamen multe da satanoj mem ne estas veganaj, vegetaranoj aŭ eĉ veganemaj, eĉ estas kontraŭ veganoj en sat, kaj tion ni devas kompreneble ankaŭ akcepti. Do por la momento la fakto ke ĝi estas frakcio estas sufiĉe bona, kaj la fakto ke ĝi estas sekcio estas nur memoraĵo al la historia tempo. Sed oni efektive povus ŝanĝi tion. Ja, clarete. Mi povas ankaŭ respondi al iu kiu Jacqueline, kiu demandis ĉu oni povas interŝanĝi receptojn, kaj jes, efektive, do estas unu el la sekvaj punktoj, se mi ne mismemoras. Jes, en la punktoj pri la sekvaj agadoj mi menciis la retejon Bonan Apetiton, kiu estas apetito.xo.net, jes, ĉiame kiam metis la ligilon, kaj ĝi enhavas kiuj estas vegetaraj receptoj, kaj plejparte el ili, eble do du trionoj estas veganaj. Do, kaj kompreneble, ĝi estas evoluiga retejo, do ĉiu povas aldoni iom post iom. Ĉu iu alia deziris paroli? Alex, yes, bonvolu. Cara, mi volas ankaŭ fari en rimarkon rilate al la nomo de la sekcio, frakcio mem. Ĉar vegetara donas al ni tian impreson, kiu temas nur pri dieto. Kaj nia sinteno certe estas politika, ĉu ne? Estas pli rilata al nia sinteno ene de la vivo kaj interrilapiĝas kun la sinteno de tia maldekstrula agado mem, ne? Ĉu ne? Do eble estus pli bona se ĝi nomiĝus aŭ vegetarana vegana sekcio aŭ simple vegana frakcio, ĉu ne? Ĉar tio certe donos la ĝustan impreson, kiu temas pri politika kaj etika agado, ĉu ne? Kaj nia sinteno fronte al la mondo mem. Do kion vi opinias rilate al tio? Yes, mi komprenas, ke vegetarianismo ne sufiĉas. Yes, veganismo estas celo de movado, ne vegetarianismo. Neil deziris interveni, bonvolu? Yes, mi provas diri kelkajn vidpunktojn eble el usona vidpunkto. Do mi havas filinon, kiu estas 35 jaraĝa, kaj mi kaj ekseĝino estis vegetaranoj, kaj filino iĝis relative radikala veganino, kaj ŝi informas min preskaŭ ĉiusemajne pri iu novaĵo. Mi mem vegetaraniĝis antaŭ 50 jaroj, kiam mi esperantiĝis, proksimume samtempe. Sed rilate al mia filino, ŝi pensas, ke la nombroj estas multe pli granda ol mi. Mi legas, ke proksimume 10% de Usono estas eble vegetara kaj eble 2% vegana. Ŝi pensas en Los Angeleso estas eble duobla ol tio. Ŝi ĉiam informas min kiam la grandaj retoj kiel McDonald's, Burger King, Kofoso, Kentucky Fried Chicken, ili ofertas veganajn opciojn, kaj proksimume
vi ne devas iri kilometron por trovi restoracion kiu ofertas veganan manĝaĵon. Nun, relate al Jolanta, do mia frato, kiam mi estis 20-30 jara, li diris al mi, la mondo bestoj estas kreataj por manĝi. Kaj nun li estas egale radikala vegano. Li kritikis min kiam mi estis 20 kaj 30 jaraĝa, sed nun dum 10 jaroj mia frato estas radikala vegano ankaŭ. Sed ĉiu al scienca vidpunkto, ke li analizas la nutraĵon, do li ne pensas pri la bestoj entute, li nur analizas la sciencon de grasso en la dieto. Sed mi consentas con la generala sento de Jolanta, che ne ciui igas, eble dum nia vivo, eble la vivo de ciui el ni, ne ciui igas nec vegetaranoi, nec veganoi. Estas malfacila lukto, eble mi havas esperon che ni crescas 1%, che vegetarismo kaj veganismo crescas eble 1% po jaro, se ni estas bonchanca. Tio estas ĉion kiu mi volas diri. Bone, dankon. La parole est prise de Yes, do mi volis reagi ankaŭ do al la komenca demando de Alex, kial ni ne renomu la sekcion vegana. Mi ankaŭ jam pensis pri tio kaj fakte ne proponus kiel nomon vegana sekcio, sed kontraŭspeciisma. Per tio estas pli larĝa ol simple la nutroveniero aŭ eĉ nur la vivostilo, sed enhavas vere la politikan grundon sur kiu veganismo baziĝas. Fakte, laŭ mi, veganismo estas nur konsekvenco de kontraŭspeciisma ideologio kaj batalo por justeco ĝenerale. Kaj kontraŭspeciismo estas ankaŭ multe pli larĝa, inkluzivas ankaŭ kontraŭkapitalismon, kontraŭseksismon, kontraŭrasismon kaj ĉiajn aliajn batalojn por justo rilate al maximume de individuoj. Do estis interesa ankaŭ en la komentoj rimarko de Muhamado, kiu parolis pri la religia festo kiu ekos morgaŭ en la islama mondo, kaj dum kio milionoj da ŝafoj, bovoj, kameloj, kotopo estos tuŝitaj, kaj kiel oni povas reagi al tio, mi skribis tre koncize edukado, ĉar laŭ mi ne havas eblecon malpermesi simple tion. Eble kiam la amaso, la komunumo de veganoj kaj kontraŭspeciistoj atingas iun nivelon, ni povas havi politikan postulon kaj malpermesi en tuta lando iajn konsumadojn. Sed fakte tio jam ekzistas cetere pri kelkaj specifaj punktoj. Ekzemple, mi volas citi la cirkojn kun sovaĝaj bestoj aŭ kun bestoj entute, kiuj estas malpermesitaj en suĉe multaj landoj. Ekzemple, en Francio tio ni sufiĉe malfrua sentio, sed ni komencas iom post iom malpermesi en unu urbo po urbe, ni diru, ni komencas iri al tiu direkto, kaj tio ne necesigas ke ĉiuj iĝas veganoj. Ekzemple ankaŭ por ĉar ni estas en Francio, la kutimoj pri manĝi grasrepataĵon jarfine estas tre prema en Francio, sed ekzemple en multaj aliaj landoj estas tute malpermesite bredi bestojn por havi la grasrepataĵon, kaj eĉ en iuj landoj estas malpermesite importi tiujn grasrepataĵojn por konsumado de la enlandanoj. Kaj tio eblas sen ke ĉiuj
iĝas vegetaranoj, kompreneble. Do estas malfacileco agadi, sed ni ne devas senesperiĝi, certe, kaj ni devas, estas la malfacila afero, ke ni devas konservi agad-kapablon, konstatante ke ĉiam milionoj eĉ miliardoj da bestoj estas mortigitaj. En Francio estas 3 milionojn ĉiutage da bestoj kiuj estas buĉitaj por la viando. Kaj jare ŝajne estas eble 70 miliardojn da teraj bestoj, kaj oni ne kalkulas la marajn bestojn, ĉar ili estas kalkulataj ne laŭ kvanto de individuoj, sed laŭ tunoj, laŭ maso. Estas tute neimageblaj ciferoj, kaj tio povas esti sufiĉe deprimiga. Bone, do mi ne sukcesis sekvi ĉiujn intervenojn en la diskuto, sed ŝajnas al mi, ke kelkaj flankeniĝas de nia temo. Jam estas preskaŭ 10 minutoj antaŭ la fino. Mi vidas, ke Przemek levas manon, kaj poste Alekso. Jes, Przemek? Jes, ĉar Dieter skribis en la babilejo, ke en Usono 90% manĝas viandon sen religio simila en Eŭropo. La problemo, kiun oni devus pritrakti eble komence, rilate al tiuj, kiuj manĝas viandon, estas, ke en Eŭropo kaj en Usono aŭ en Ameriko la ĉefa problemo estas ne, ke oni manĝas viandon, sed ke oni voregas viandon kaj simple ne kapablas anstataŭigi viandon per aliaj manĝaĵoj, ĉu ne? Ni tro konsumas viandon kaj tio estas la problemo, kiun unuavice oni devus pritrakti antaŭ ol tute ĉesi manĝi viandon aŭ ĉesigi al aliaj personoj manĝi viandon. Tiu konsumismo, kiu estas kies celo estas nur konsumegi la manĝaĵojn ĝenerale, sed viandon ankaŭ, ĉar ĝi tre faras grandan damaĝon ankaŭ al la naturo. Mi volas nur komenti acerca de nia samideano Mohammadi, kiu parolis pri la buĉado de la bestoj ene de la religio, kaj kompreneble tio okazas en ĉiuj religioj de la mondo, ene de ĉiuj religioj, ĉu ne? Tamen eĉ en islamismo eĉ estas movado rilate al la bestoj, favore al la bestoj, kaj ankaŭ eĉ estas kelkaj estroj de la religio kiuj estas veganaj, kaj eĉ skribas kelkaj kaj ligante la respekto al la bestoj ankaŭ al la doktrinoj de la religio en Alcorão mem. Alcorano mem. Kaj certe kiam ni pensas pri religio, ni pensas pri respekto al ĉiuj estaĵoj. Kaj nia sinteno de kiel veganoj estas ke la homoj ne devus esti konsiderataj kiel superuloj en la kreado de nia planedo, ĉu ne? Do por ni la bestoj havas la saman rajton je la vivo ol ni mem. Ĉar ni ne bezonas manĝi bestojn por vivi. Ni kapablas esti eĉ pli sana manĝante nur plantoj. Kaj ankaŭ ni ne devas preni tian sintenon, ni ne devas akcepti tian sintenon, ke la homoj povas kaj rajtas manĝi kaj mortigi bestojn por manĝi viandon. Tio estas ne necesa, krome malgraŭ eĉ okazas tia granda suferigo de la bestoj, kaj ankaŭ estas tia problemo por la homoj mem, por la homaro mem, ĉar kiam ni bredas bestojn por viando, tio estas la aktiveco kiu pli malpurigas nian planedon, kaj kiu estas respondeca
por tiaj gravaj malsanoj, kiuj iom post iom aperas kaj mortigas homojn. Do eĉ estas ia grava asocio de kuracistoj en Usono, kiuj laboras disvastigante la ideon que la nutrado el vegetaĵo estas multe pli sana por ni ol la manĝado de bestoj, de viando. Do nia sinteno kiel vegano estas rilate al respekto el la bestoj. Tamen eĉ por la homoj mem ne manĝi viandon estas multe pli sana, estas multe pli etika, kaj ni ne rajtas manĝi bestojn. En ĉiuj religioj estas aliaj personoj kiuj pensas alimaniere kaj kiuj eĉ trovas en la doktrinoj la pravo, la certigoj kiuj ni ne devas mortigi bestojn. Estas tio. Dankon. Do mi atentigas ke ni preskaŭ atingas la finon de nia horo da kunsidado. Estas jam 12 ak 52 ĉe mia komputilo. Mi proponas ke pri la venontiaraj agadoj ni povos diskuti pli poste eble en la pere de la Discordo aŭ per la listo simple. Kaj mi volas ke por nun tuj ni diskutu la du frazerojn kiuj estis proponitaj por enmeto en la deklaracion kaj gvidrezolucion. Do mi enkopias ilin en la tuj babilejon kaj mi petas vin legi tion kaj mi povas legi fakte por tiuj kiuj deziras. Por la deklaro ni proponas la frazeron vide al vide. Do la kongreso vide al vide la pandemion kaj la oftiĝon de zoonozoj instigas ke homoj komencu moviĝi en la direkto de plant-bazita nutromaniero. Do tio reagas al niaj diskutoj kaj kiel emfazis Przemek, la plej grava afero eble ne estas nun tuj postuli ke ĉiuj de unu tago al alia veganiĝas entute, sed jam ke oni iru al tiu direkto kaj ke ĉiu respondece faru tiun paŝon almenaŭ redukti, kaj kompreneble se eblas fari pli, tio estas des pli bone. Kaj do por la gvidrezolucio estas la kongreso bonvenigas la aperon de la libroveganismo aparte aktuala en la kunteksto de mi perdis la ligon aparte aktuala en la kunteksto de kronvirusa pandemio kaj alvokas al larĝa diskonigo de tiu ĉi verko inter la esperantistaro kaj unuavice sat anaro. Mi deziras viajn komentojn por indiki ĉu vi volas ŝanĝi tiun tekston aŭ akceptas ĝin tiel. Jen. Dankon Przemek por la ligo. Do Ralf komentas ke la rezolucioj ne estas utilaj. Tamen por tiuj kiuj deziras havi gvidliniojn por kiel agadi dum la sekva jaro, tio povas esti helpilo. Do mi sufiĉe malkonsentas ke ĝi estas senutilaj por ĉiuj, eble por iuj certe. Do la gvidrezolucio direktiĝas nur al satanoj, estas vera interna dokumento, la deklaracio estas turnita al ĉiuj fakte, ne nur satanoj, ne nur esperantistoj, kaj ĝi estos tradukita al diversaj lingvoj por esti eble plej larĝe diskonigita. Ĝi estas iel la montrofenestro de kion faris SAT dum sia kongreso kaj kiel ĝi volas diskonigi tion al la eksteraj instancoj kaj homoj. Discord estas verŝajne interna por la satanoj. Do, mi ne vidas manojn levitajn. Do restas 4 minutojn, mi proponas ke ni ĉesu kaj lasas paŭzon por ĉiuj antaŭ la sekva
programmero. Bone ĉemek. Ŝajnas bone via ŝanĝo estas tute en ordo. Do, mi dankas al vi ĉiuj, deziras bonan apetiton por tiuj, kiuj nun manĝos, kaj ĝis poste. Dankon. Dankon, ĝis.